Madona, bischera, va pì pian, santa, schifoso, ah! Perché? Che go? Ah, che se anca Martina te speta 2 minuti, no more mia, seto. Ah, no? No! Daniel! Oh, ferma, Dio, ma... Pian, Dio caro, adeso, varda. Xe un incidente. Te fè un incidente, te fo mi l'incidente. O te desfo mi, te vedi l'incidente. Senti che se la cacanca. Meno te che cintura, Dio caro. No! Va pì pian, dai, che Dio boh, te me fè mae. Certo che te fo mae. Uno no pol ndar casa da fare 1 chilometro, 800 metri, picà cusita, parché ghe xe un animale che guida come un... Gnanca, varda, se credese morire me meto cintura. E se femo un incidente? Mejo, colpa tua. Mo adeso che? Colpa tua. Che diso che te sta putino guerra. Dio, muso, va pì pian, porco demonio, va pì pian! E che sia la cintura, che sono? No me ne frega gnente! Ocio vecio. Ma, va, varda, varda, sta ferma, Dio boh. No. No te che mae a boca. E meta, e tute robe che te torna indrio. L'herpes, se ga roto l'herpes. Sì, sì. Aia, che mae. Io mo go el stampo dela Neo su la testa. Ma te vegnise 20 stampi. Ma varda che te moro drio Luchi deso. Madona putana. Dai che semo rivai. Vara. Arivati. Dio santo, Signore, ve ringrasio. Ciao. Ciao, Gabriele. Questo mando Luchi. Prego, eh. Go da dirte anca grasie? Sì. Go da dirte anca grasie? Sì. E dopo cosa vuto? Te visò co luri col telecomando? Sì. Un disgrasiato. Oi, oi, oi. Dai, movete, no so. Dio. Dai, ma che, dai, che te me spisi tute, ma...